ಹಾಯ್ ಹಲೋ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾನು ಜಯರಾಮ್ ಸವ್ಯಸಾಚಿ ವ್ಲಾಗ್ಸಿಂದ. ಇವತ್ತು ನಾನಿರೋದು ಗಾಂಧಿ ಬಜಾರ್ ಯೂನಿಯನ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಹತ್ರ, ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಯೂನಿಯನ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಜಲಂಧರ್ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಅಂತ. ಇಲ್ಲಿ ವೆಜ್ ಅನ್ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಬುಫೆ ಫಾರ್ 195 rupees, 30+ ಐಟಮ್ಸ್ ಅಂತೆ. ಇದು ನಮ್ಮ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ಸೌತಲ್ಲಿ ಜಯನಗರ್ಲಿದೆ. ಐ ಥಿಂಕ್ ಇದು ಒಂಥರ ಅಫೋರ್ಡಬಲ್ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ಬನ್ನಿ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡೋಣ. ನೋಡಿ, 205 rupees ಚಾರ್ಜ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, 195+ ಟ್ಯಾಕ್ಸಸ್. ಇಷ್ಟು ಐಟಮ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಇಲ್ಲಿ. ವೀಕ್ ಡೇಸ್ ಮೆನು. ಜೈನ್ ಫುಡ್ ಆಲ್ಸೋ ಅವೈಲಬಲ್, ಅನ್ಲಿಮಿಟೆಡ್. ಮತ್ತು ವೀಕೆಂಡ್ಸಲ್ಲಿ 245+ ಟ್ಯಾಕ್ಸಸ್. ಪಾರ್ಟಿ ಹಾಲ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅವೈಲಬಲ್. ಗಾಂಧಿ ಬಜಾರ್ಲಿದೆ ಇದು. ಇವಾಗ ನೋಡಿ, ಇದು ಗಾಂಧಿ ಬಜಾರ್ ಮೈನ್ ರೋಡು. ಈ ಕಡೆ ಬಂದರೆ ಹಳೆ ಕಾಲದ್ದು ನಾವು ಟ್ಯಾಕ್ಸಿ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಅಂತ ಇದ್ವಿ. ಇದು ಕೆ ಆರ್ ರೋಡಿಂದ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸು. ಇದು ಗಾಂಧಿ ಬಜಾರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಕಡೆಯಿಂದ ಇದು ನೆಕ್ಸ್ಟು ಯೂನಿಯನ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ಇದೆ. ಇವತ್ತು ನಾವಿರೋದು ಜಲಂಧರ್ ಸ್ಟ್ರೀಟ್, ಗಾಂಧಿ ಬಜಾರ್. 195 rupeesಗೆ ಬುಫೆ ಮೀಲ್ಸ್. ನೋಡಿ, ಇದು ಆಂಬಿಯನ್ಸ್, ಇದು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. आपको ये देख, आप कल डाला था ना 59,000 में जो परसेंटेज माइनस करके दिखाया था ना, 34,000 समथिंग है. कहाँ में आना था? ये आ जाओ. ಬೆವರೇಜಸ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಪೇ ಫಾರ್ ದಟ್. ನೋಡಿ, ಬಂದ ತಕ್ಷಣ ಪ್ಲೇಟ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ನಾವು ಕೂಪನ್ ಕೊಡಬೇಕಿಲ್ಲಿ. ಪ್ಲೇಟ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಒಬ್ಬರಿಗೆ ಒಂದು ಪ್ಲೇಟು. ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಲಿಫ್ಟ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ಇದು ಫ್ರೈಯಮ್ಸ್. ಸಾರಿ, ಇದು ಸಲಾಡ್. ಇದು ಮಿಕ್ಸ್ ವೆಜಿಟೇಬಲ್ ಸಲಾಡ್. ಬೀಟ್ರೂಟ್ ಇದೆ, ಕಾರ್ನ್ ಇದೆ, ಕ್ಯಾರೆಟ್ ಇದೆ, ಕುಕುಂಬರ್, ಸೌತೆಕಾಯಿ ಇದೆ, ಆನಿಯನ್. ಅಷ್ಟು ಲುಕ್ಸ್ ವೆರಿ ಕಲರ್ಫುಲ್. ಚಿಲ್ಲೀಸ್ ಮತ್ತು ಇದು ಫ್ರೈಮ್ಸ್. ಇದು
vinegar, the curd rice looks yummy. Pickle, ಮಿಕ್ಸ್ ರೈತಾ, ಬೂಂದಿ ಕೂಡ ಇದೆ ಅದರಲ್ಲಿ. ಮತ್ತು ಬೆಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟ್ ವಾಟ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಸೀನ್ ಈಸ್ ಇಲ್ಲಿ ವೇಸ್ಟೇಜ್ ಆಫ್ ಫುಡ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ಅಲೌಡ್. ಫುಡ್ ವೇಸ್ಟೇಜ್ ಲೆಫ್ಟ್ ಓವರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಚಾರ್ಜ್ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ. ಆ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಟೈಮ್ ಸ್ಲಾಟ್ 45 ಮಿನಿಟ್ಸ್. ಯಾಕೆಂದರೆ ಬೇರೆಯವ್ರಿಗೂ ಜಾಗ ಬೇಕಲ್ವಾ. ಇದು ವೆಜ್ ತುಪ್ಪ ಸೂಪ್. ನನ್ನ ಪ್ರೊನೌನ್ಸಿಯೇಷನ್ ತಪ್ಪಿರ್ಬೋದು. थोड़ा इसको हिला दो. नूडल बॉइल्ड सूप. इसमें क्या क्या रहेगा? कोरिएंडर तो दिख रहा है. कोरिएंडर है सर, नूडल्स है, इट्स अ मिक्स वेज सर. मिक्स वेज, ओके. कैबेज, कैरेट्स. ग्रेट. दाल मखानी, looks good. पनीर लाभदार पनीर ಡಿಶ್ ಇದು. ಅಮೃತ್ಸರಿ ಚೋಲೆ ಜೈನ್ ಫುಡ್ ಕೂಡ ಸಿಗುತ್ತೆ. ಮತ್ತು ಪನ್ನೀರ್ ಕುಫ್ತಾ, ಇಗೇನ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಎ ಜೈನ್ ಐಟಮ್ ವಿತೌಟ್ ಆನಿಯನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಗಾರ್ಲಿಕ್. ಜೀರಾ ಮಟರ್ ಪಲಾವ್, ಢಾಬಾ ಮಿಕ್ಸ್ ವೆಜ್. ವಾವ್, ತುಂಬ ಕಲರ್ಫುಲ್ ಆಗಿದೆ ಇದು. yellow dal tadka, again this is Jain food, and steam rice. मिक्स पकोड़ा, for pakoda it's a green chutney and a crispy veg. ये जैन वाला है क्या? Yes. Okay, without onion and garlic. No ginger, no garlic, no onion. Oh, no ginger, no onion, no garlic. Yes. Wow. Crispy veg. Veg ball, hot garlic sauce. This is full of garlic. Yes. Veg fried rice. ये क्या है? Veg noodle. शेजवान क्या भी है वो? Szechuan noodle. शेजवान नूडल्स. Yes. ओके.
गुड मॉर्निंग. Good morning, sir. व्हाट्स योर नेम? सुरेंद्र सिंह मेहरा. सुरेंद्र सिंह मेहरा. आप भी कन्नड़ा आती है आपको? नहीं आती. नहीं, कोई बात नहीं है, सीखो, कನ್ನಡ भी सीखो. थोड़ा थोड़ा नहीं, कोई बात नहीं है. ओके. ಕನ್ನಡ ಕಲ್ತ್ಕೋಬೇಕು, ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡಬೇಕು. ಸ್ವಲ್ಪ ಥೋಡೆ ದಿನ का बात सीखो. ग्रीन सैलड, ग्रीन सैलड. ओके. पापड़म. पापड़म, फ्राइम्स. Yes. Green chili and lemon. ग्रीन चिली एंड Lemon. लेमन. ओके, ग्रीन चिली एंड लेमन. हाँ जी. ओके. और पिकल. विनेगर, ऑनियन पिकल. हाँ जी. सूप. सूप. ये कौन सा सूप है? वेज तालमीन स्वीट. ओके. ये थोड़ा इसको हिला दो. बड़ी नूडल बॉइल्ड सूप. Boiled noodle soup. इसमें क्या क्या रहेगा? कोरिएंडर तो दिख रहा है. Coriander है sir, noodles है. It's a mixed veg sir. मिक्स वेज. ओके. Cabbage, carrots. ग्रेट. ये सूप का ग्लासेस है. Yes. ओके. Cut rice कर्ड राइस. राइट. and mix रायता. मिक्स रहता. Yes. इसमें मिक्स बोले तो क्या क्या रहता है इसमें? मिक्स में कुकुम्बर रहता है, स्वीट कॉर्न रहता है. ओके. Yes. और जैन. पिकल. ओके. Rotis and naans will be served here Yes. on the table. Okay. Okay. Mix raita. ये final desserts. Desert. Desserts. Okay. Ice cream तो हलवा. बनाना है. Okay. गुलाब And, जामुन. गुलाब जामुन. Yes. Okay. Sweet कितना रहता है? Sweet too. 2 sweet. Yes. और गुलाब जामुन विद Ice cream. Okay. Okay. This is a pani puri, chaat counter, sev puri, Yes. dahi puri. Okay. Plus pan puri. Turmeric sauce. कौन सा सॉस है? Turmeric sauce. टर्मरिक सॉस. ओके. And mint. टैमरिन सॉस. Yes. टैमरिन. और mint sauce. मिंट सॉस. ओके. And curd. कर्ड्स. ओके. और potato और shame. पोटैटो विथ मसाला Yes. और सेव. Shame. And ओके. उठा इसको. वाह, दिस इज पानी पूरी. पान. Great. Supposed to be the party hall. Roti and table service. Or table service. Yes. Welcome. Lighting is good. It is, you can say it is simple and grand. Okay. दाल मखनी. दाल मखनी. Yes. Okay. Okay. ये पनीर वाला. पनीर लबाबदार. लाभदार. ये अमृतसरी छोले. Yes. जैन वाला ये. Yes. पंजाबी कोफ्ते. पंजाबी. ये पनीर कोफ्ता. Yes. ये भी जैन वाला. जीरा पीस कॉर्न पुलाव. जीरा पीस कॉर्न पुलाव. Yes. मिक्स वेज ड्राई. इसमें क्या क्या रहता है? इसमें कैप्सिकम, टमाटो और पोटैटो, कॉलीफ्लावर. Okay. Looks very colorful. थैंक यू. ये दाल, ये भी येलो दाल तड़का. Yes. दाल तड़का. Steam जैन rice. वाला स्टीम राइस. ओके. ಶಾರ್ಟ್ ಇದು ಚಾಟ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸೇವ್ ಪುರಿ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ, ಬಟ್ ಸ್ಲೈಟ್ಲಿ ಇಟ್ ಇಸ್ ಎ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೇಸ್ಟ್.
ಆಮೇಲೆ ಈ ಟೇಸ್ಟ್ ಇಲ್ಲ. ಮೇಕ್ಸ್ ಟು ಬಿ ಮಸಾಲ ಪೂರಿ, ಸ್ವಲ್ಪ ಖಾರ ಜಾಸ್ತಿ ಹಾಕ್ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಟೋಟ್ಲಿ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಇದು. ದೈಪುರಿ ಮೈ ಫೇವ್ರೇಟ್. Super. I think I will have one more. ಸೇವ್ ಪುರಿ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ, ಬಟ್ ಸ್ಲೈಟ್ಲಿ ಇಟ್ ಇಸ್ ಎ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೇಸ್ಟ್. ಆಮೇಲೆ ಈ ಟೇಸ್ಟ್ ಇಲ್ಲ. ಮೇ ಬಿ ದಿಸ್ ದ ಪಂಜಾಬಿ ಸ್ಟೈಲ್ ಆಫ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ದಿಸ್. ರೈಸು ಸ್ವಲ್ಪ ಖಾರ ಜಾಸ್ತಿ ಹಾಕ್ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಟೋಟ್ಲಿ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಇದು. ಸೂಪ್ ಇದು. ವೆರಿ ನೈಸ್. The frames are also there, frames and salad. Rice items, veg fried rice, noodles, mixed veg pakoda and dry curry. This is a Jain item. ನೋಡೋಣ ಇವಾಗ. Not so spicy. Veg fried rice. Tastes good. Noodles. Noodles is really nice. At least I like it. ಅದು ಎಲ್ಲ ಪರ್ಸನಲ್ ಟೇಸ್ಟು, ಅವರವರ ಇದ್ರ ಮೇಲೆ ಹೋಗುತ್ತೆ ಅದು. ಮಿಕ್ಸ್ ವೆಜಿಟಬಲ್ ಡ್ರೈ ಕರಿನಲ್ಲಿ ಬೇಬಿ ಕಾರ್ನ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ಬೇಬಿ ಕಾರ್ನ್ ಫ್ರೈ ಮಾಡಿ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ದ ವ್ಯಾರೆಟ್ ಸಿಂಪ್ಲಿ ಗುಡ್. ರೋಟಿನ ಇಲ್ಲೇ ಟೇಬಲ್ಗೆ ಸರ್ವ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. 2 to 3 ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ರೋಟೀಸ್ ಅದೇ. ನಾನ್ ರೋಟಿ, ದೆನ್ ತಂದೂರಿ ರೋಟೀಸ್, ಮತ್ತು ಕುಲ್ಚಾ ಕೂಡ ಕೊಡ್ಬೋದೇ ಏನೋ ನೋಡಬೇಕು ಅದನ್ನು. 3 ಟೈಪ್ ರೋಟೀಸ್ ಅಂತ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ರೈತ, ವೆಜ್ ಲಾಬರ್ದಾರ್ ಅಂತಲೂ ಇದೆ. ಪನ್ನೀರ್ ಐಟಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಲುಕಿಂಗ್ ಮಿಕ್ಸ್ಡ್ ವೆಜಿಟಬಲ್ ಕರಿ. ಇಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ವೆರಿ ಸ್ಪೈಸಿ. ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಖಂಡಿತ ಒಂದ್ಸರಿ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಪೀಪಲ್ ಮೈ ಲೈಕ್ ದಿಸ್. नान है, पूरा नान है क्या? क्यों रोटी? 1 month only it has become popular because it's a budget friendly. ವಯಸ್ಸಾಗಿರೋ ಸೀನಿಯರ್ ಸಿಟಿಜನ್ಸ್ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ನಾನಿವಾಗ ಜಲಂಧರ್ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಓನರ್ ಅವ್ರ ಜೊತೆಗಿದ್ದೀನಿ. ಅವರ ಮಿಸ್ಟರ್ ಅನುರಾಗ್ ಅಂತ. ಇವಾಗ ಅವ್ರನ್ನ ಮಾತಾಡ್ಸೋಣ. ಗುಡ್ आफ्टरनून. Good afternoon. Tell me. आपका नाम? Anurag sir. My name is Anurag and I am from Delhi. And it's been 7 years in Bangalore. And this is our second branch
Our first branch is in Koramangala and our second branch we have recently opened in Gandhi Bazaar. Here we are selling unlimited buffet for very attractive price of rupees 195, in which you get around 25 items. And for the weekends, our charge is 255, in which you get around 30 plus items. 30 plus items. Yeah, right. Because how is the response in Gandhi Bazaar? Response is very good, sir. By God, it has picked up very well. We are catering to around 400 people in a day now. Oh, great. Yeah, it started with 30 people in a day, and now it has reached to around 400 people in a day. In Gandhi Bazaar. Yes, right, in Gandhi Bazaar. Wow, that's good. Really Yes, good. that is marvelous, and I'm very happy with our performance and everything. And I hope it continues, and I hope that it grows very well. And It will go very well. Don't you? yeah, that I think it will go very well. I hope so. Because Bangalore people will support you. Yeah. Bangalore people, whoever are foodie, they will definitely like different kind of food. In fact, I tasted the food here. Yeah. I liked it. Yes. Of course, for an amount of 205, including Yeah, GST, 205. Yes. 205. Right. That's really, it's worth it, I believe. More than Yeah. that. Yes. It is completely worth it, and the kind of quality that we are serving in our food, Yeah. that is really up to the mark. We are not compromising on our quality at any point. We are selling it for 205 doesn't mean that we are compromising on our quality. We are doing our best, whatever we can do, and I hope it continues to do well in future as well. And I hope that more and more people come to us and they give us their love and hope for the best. And I have seen many Kailavu Dekha, most of them are ladies. Yeah. Actually, So we are it's, having a lot of group for the kitty parties every day. Okay. Yeah, so we charge around 255 for them, and they can be here for like 2 to 3 hours. They can play their games and whatever they want to. And yeah, They can celebrate birthdays. we People are want to getting gatherings of around 50 to 100 people as well. They're coming here for their birthday parties or naming ceremonies, and many other gatherings we are having here. So yes, Oh, friends and family, they can yes, come here. completely. They Yes. can spend 2 to 3 hours. Right. On, They are spending around 4 hours as well. From 4 12 to hours. 4 or from 7 to 11, people are coming here. Because I have seen many senior citizens like me. Yes, sir. Yes. They have come in a group. Right. Really nice to see that people who want good food at a reasonable price, Yes, sir. they can always come here. It's Most welcome to everyone. Yes. it's both belly friendly and pocket friendly also. Yes, absolutely. Nowadays, that is very important. It should be pocket friendly. Right, sir. Right. It is. If I'm not wrong, at times we end up paying around 150 to 200 rupees for a particular dish in other hotels. Right, sir. Maybe a Punjabi dish or North Indian dish, like Right. dal or mixed vegetable curry or something like Yes, sir. Yes. that. Anyhow, I wish you all the best. Thank you so much, sir. Bangalore so will help you. Thank you so And much. are you, your family is into this No, business? sir. My family is not into any business. They are government employees. My father is in railways and my mother is a teacher. So they are in Delhi. My family is in Delhi, and I'm the first one into this business from my family. It's been 7 years now in Bangalore in the same industry. And our plan is to expand this branch minimum to 5 outlets. Yes, that is our plan in the near future. So let's see how it goes. Hope for the best. Oh, it will go very well. Thank you. And the kind of taste what you are giving, people, the quality of people, the segment of people who are visiting this place, Right. that speaks your reputation. Right, sir. Right. I mean, because I normally speak to customers, but here I didn't speak to because I don't want to disturb their Okay. time having food. जी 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 मुझे तो बहुत मजा आया. जी सर थैंक यू ठीक है, I will try to bring my friends and other family members. most welcome whenever you want to
Weekends, how much you charge? Weekends we charge 255, and for weekend we have a few items extra as well. We have welcome drink, we have an extra dessert, we have extra charts. Okay. So all these things are some 4 to 5 items are extra in our menu for the weekends, and for that we charge 255. And everything is unlimited. Everything is unlimited. And your concept of food wastage and leftover will be Yes, charged. yes. Yes, sir. No, that is really good. That we have to actually, because the people we see, because it's unlimited buffet, I see people wasting a lot of food. So that's why we have started this thing that we will be charging people who are wasting the food. That's really good. Yes. Good concept. I like it. Even other people spoke to another customer. He was also telling that food really speaks a lot. Yes, sir. This actually encourages people not to waste food and give them a sense of feeling that there are many people who sleep without having food. There are many people like that. So just to encourage that kind of thing in people not to waste food, we have started this. So yes, How are things going on in your Kormangla? it's really well, sir. For the Core Bangla branch, it's been 2 years. And it's running really well. And seeing the performance of that branch, we decided to open this in Gandhi Bazaar. So that was our plan. And now, after the response of Gandhi Bazaar, we are planning to expand more. And let's see how it goes now. We are hoping for the best. On my request on behalf of everybody here, maintain the prices, Okay. maintain the quality. Sure, sir, sure. Actually, Yes. somehow I could speak to your chef also. He has spent around 5-10 minutes. He has explained about the items. Right. That will Yes. also be shown in the video. Yes, sir. It will be good if people come back. Definitely, people will come back Yeah, here. people are coming back. I see a lot of people who are coming back to have food here. And I feel encouraged seeing them again. Yeah. And people who will come back, they will motivate you. Yes. To give you more and more. Absolutely, sir. Absolutely. Yes. Okay. Thank you, Mr. Anurag. What's your full name, Anurag? My name is Anurag Bhayana. Anurag And, Bhayana, okay. I'm a Punjabi from Delhi. Okay. That's how Jalandhar came, Yes. being a Punjabi. So this concept is very prevalent in Jalandhar actually. Okay. So this concept we copied from there. Not exactly copied, but yes, we wanted to start something like that here. So, There also the buffet and other things are quite common. I yes. believe. It's very common and it's very reasonably priced. Okay. For 150 you get unlimited buffet there. 150. Yes, for 150 as well we get unlimited buffet there. So that was the concept that we really liked, and that's how it was started here. Okay. Thank you so much, Mr. Anurag. Thank you so much. Nice. I will try to come back. Sure. Most welcome. Okay. Thank you. Thank you, sir. Nice of you. Thank you, sir.